Mae dau o westau priodas Cymru wedi cyhoeddi eu bod nhw'n cau yn ddirybydd. Cyfeirio at amgylchiadau economaidd a anodd mae Plas Nanteos ger Aberystwyth ac mi fydden nhw'n cau ddechrau Mawrth. Ac mae gwesty'r Oriel yn Llanelwy wedi cau'n barod gyda'r rhybydd heno bod hynny yn ergyd fawr i'r ardal ehangach. Adroddiad Elis Roberts. Mae'r gwesty wedi bod yn Llanelwy ers degawdau, ond alla'r arwyddion ddim bod yn fwy clir. Mae'r Oriel wedi cau a ddim ar fin ailagor. O ffonio'r gwesty, mae yna neges yn dweud diolch am gysylltu, ond mae'r gwesty bellach wedi cau. A'r cwmni wedi dod i ben, dim esboniad y tu hwnt i hynny. Ond o ystyried mor hir mae'r gwesty wedi bod yma, mae'r cyfan wedi digwydd yn gyflym iawn. Roedd un par priod newydd dalu 800 punt ond wythnos yn ôl am flwyddyn o aelodaeth yn y gampfa, a bellach yn ofyn i bod ei harian wedi mynd. Mae'n benbleth hefyd aelod o'r cyngor cymuned pam bod hyn wedi digwydd. Yr unig beth drai feddwl ydy gafodd Covid effaith ar nifer o lefydd, ac efallai bod yr Oriel heb lwyddo i symud ymlaen ar ôl Covid. Mae gymaint o lefydd bita di agor yn cynnig am mwy o amrywiaeth o fwydydd erbyn hyn. Mi roedd yr Oriel yn draddodiadol iawn. Mi roedd ni fel cyngor dinas Llanelwy yn cynnal dawns elusennol y maer yma bob blwyddyn. Ond ni'n wedi Covid dod oedd rhaid gohirio a di roedd wedi cael ei ail sefydlu. Does na ddim le arall i ni gael yn Llanelwy wan. Oeddach chi'n mynd yno chyn? Wel, dipyn yn ôl, rhaid i mi ddweud yn wan dwi ddim yn mynd, ond o'n i'n aelod o Rotary o'n i yn Llanelwy pan o'n e glwb Rotary yma, ac o'n i'n gyfarfod yn yr Oriel. Ac o'n i'n defnyddio fo lot pan o'n i'n rhoi gwadd i pobl ddod i siarad efo ni. A mae'n biti i'r staff golli gwaith hefyd, yn dydi? Mae'n ddiwedd cyfnod un o westau Ceredigion hefyd. Mae Plas Nanteos yn sefyll ers y 19th ganrif, dim ond y ddiweddar y cafodd ei droi'n westy. Oherwydd amgylchiadau economaidd anodd, mae'r rheolwyr yn dweud y bydd rhaid cau ddechrau Mawrth. Wrth reswm, mae gwestai o'r fath yn fannau cyfarfod i lawer o fudiadau, a bydd hosbis Llanelwy'n colli'r digwyddiadau yn yr Oriel. Bechod yn dydi. Ys chyddaw iddo. Yn y wedins, bob math o bethau. Mae'n lot o bethau iddyn ni hefyd i'r hosbis yma. Be fydda'r hosbis yn neud yno felly? Byddwn ni gael fel dws yn ladies lunch a pethau fel yna, ynda. So nhw'n helpu ni hefyd. Oeddach chi'n mynd yno chyn o gwbl? O, dar i'r merch proti yna. Ew, do? Ie, a'r chef o fama. Hefyd, mae lot o bobl yn cael dws yna. Mi fynd rhan o hanes Llanelwy am flynyddoedd lawer, ond mae i'w gweld ar ben i westy'r Oriel a digon o gwestiynau pam. Elis Roberts, wel at y chwaraeo nesaf, a draw ni at Lowry. Diolch Bethan, nos o da i chi. Gweld ar ben i westy'r Oriel a digon o gwestiynau pam. Elis Roberts, wel at y chwaraeo nesaf, a draw ni at Lowry. Diolch Bethan, nos o da i chi. I westy'r Oriel a digon o gwestiynau pam. Elis Roberts, wel at y chwaraeo nesaf.